¿Qué está pasando? Estamos jugando al escondite. Una persona busca y todos los demás se esconden. Es muy divertido. ¡Queremos jugar! Bien. Primero tenemos que encontrar a Coco. Siempre tiene los mejores escondites. ¡Encontré a Coco! ¡Te encontré! ¿Estás bien? Estoy bien. ¡Queremos jugar! Coco, ¿quieres seguir jugando? Está bien, entonces, sigamos jugando. ¡Sí! ¡Te encontré, Coco! ¡Ajá! ¡Te encontré, Coco! ¡Coco! ¡Te encontramos, Coco! ¡Te encontramos! Coco, tu hipo te delató otra vez. Sí, fue muy fácil encontrarte, Coco. ¿Por qué le continúa el hipo a Coco? Preguntémosle a Cel y a Bao. Puede que ellos sepan cómo quitarle el hipo a Coco. Coco podría contener el aliento. Eso podría quitarle el hipo. Es una gran idea. Vamos a probar, Coco. Me parece haber oído algo. ¡Oh! Eso de tocar tu nariz con la lengua puede curar muchas cosas. Tal vez el hipo. Vamos a probarlo. No funcionó. ¿Qué tal si saltamos en un solo pie? ¿Eso no cura el hipo? No funciona. ¡Coco! ¡Oh! Lo siento, Coco. A veces un pequeño susto puede curar el hipo. ¡Coco! ¡Ya no tienes hipo! Esperen un minuto. Ya sé cómo hacer el truco. Coco, bebe este vaso de agua entero sin parar. Sé que esto funcionará. Shh. Oh, disculpe. ¡Cielos! ¡Qué buenos
tus modales, Coco. ¡Sí! ¡Coco! ¡Funcionó! ¡No más hipo! ¡Podemos jugar! ¡Ahora podemos jugar a las escondidas! ¿Podemos jugar? ¡Claro! ¡Vengan todos! 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. ¿Listos o no? ¡Aquí voy! ¿No? No otra vez.